Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafizakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wal maqsudu anna man qasadal khaira fi ma'siyatin an jahlin fahuwa ghairu ma'dzurin illa idza kana qaribal ahdi bil islami wa lam yajid ba'du mihlatan lit ta'allumi. Wa qad qala Allahu subhanahu, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Dan bermula yang dimaksudkan daripada uraian di likot, bahwa sungguh sidroe-droe ureuëng yang dikasad kebaikan dengan perbuatan maksiat dari dasar jahil, maka orang itu tidak diuzurkan. Buet maksiat tapi rencana keu kebaikan. Meunyoe gobnyan jahé hana geubeuet, teumpat beuet na, nyan hana uzur, tetap berdosa dengan peubuet maksiat, walaupun na kasad untuk kebaikan. Kecuali apabila ada ianya seseorang hampir masa dengan Islam dan tidak memperdapat ia sesudah Islam akan tempoh bagi belajar. Geutamong Islam ban masa belajar hana, nyan uzur. Meunyoe buet maksiat geuniet untuk kebaikan. Dan sungguh berfirman Allah Subhanahu, maka tanya olehmu akan orang yang mempunyai ilmu, jika adalah kamu itu belum mengerti. Dalam ayat nyan, geuyue tanyong bak ureuëng nyang ka mengerti, meunyoe geutanyoe gohlom mengerti. Amar lil wujub. Berarti tabiarkan droe geutanyoe dalam keadaan jahil, hana tateumanyong, serta kesempatan na dan na pat tateumanyong, nyan posisi geutanyoe dalam dosa besar. Dalil wajib taklid, meunyoe hana muphom geuyue tanyong bak ureuëng nyang ka muphom. Geutanyoe taanggab droe teuh hana muphom, karena hana seb ileumé nyang menjadi syarat untuk mujtahid. Maka tatanyong, tanyong nyan termasuk beuet. Dan berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak diuzurkan orang jahil atas kejahilannya, dan hana haleue bagi orang yang jahil bahwa diam ia atas kejahilannya. Geupeuém bahasa Aceh. Lheueh ka jahé, geupeuém di ateueh jahé, hana bergerak untuk mencari ilmu. Hana haleue, berarti dosa. Nyang keuhinan di dua posisi ibarat bughayah, tarku ta'allum kabirah. Dan hana haleue bagi ureuëng nyang ka na ileumé bahwa diam ia di ateueh ileumé-Nya. Wajéb tapeurunoe gob apabila ka trok dijak teumanyong, ka jilakée meurunoe. Hanjeuet bagi ureuëng alim diam di atas ilmunya. Arti, ilmu sudah ada, tapi tidak mau memberi kepada orang yang lain di saat ada kesempatan. Hampirlah siman nyang dipeutoe droe akan sultan deungon peugét meuseujid dan madaris deungon mal haram. Lagée peutoe droe ulama su deungon meungajar ilmu. Bagi ureuëng jahé dan ureuëng brok, yang berbimbang keduanya dengan fasik dan buet-buet dosa, yang menyimpan kedua-duanya akan cita-cita mereka itu ateueh mumaratil ulama wa mubaratis sufaha. Jadi, ureuëng nyang peutoe droe deungon raja, peugét meuseujid dalam nanggroe nyan saboh sidroe, geupeugét teumpat-teumpat beulajar, tapi geupakèk harta hareuem. Nyan lahé kan gét kan? Peugét meuseujid, peugét teumpat beulajar. Tapi mal gét nyan hareuem. Meunan cit ulama nan-nan ulama su, ulama jahat. Geupeurunoe ureuëng jahé dan ureuëng nyang hana gét. Nyan gét kan? Jak peurunoe ureuëng kan gét. Tetapi ulama yang mengajar bunoe satu sisi gét karena mengajar kepada ureuëng jahil, tapi berbimbang mereka itu dengan fasik dan fujur. Nyang na gét cit rot seumeubeuet. Buet meu'en domino, batée. Oleh nyan menyimpan mereka itu cita-cita di ateueh. Berdebat ulama, debat nyan debat yang tidak dibolehkan dalam agama untuk mencari popularitas, untuk peuleumah bak ureuëng umum gét nyan jareueng. Rot segi na ilmu gét, jalur ka beutôi geumeungajar, tapi tujuan jih hana gét. Dan menuntut condrong muka manusia, ureuëng panut keu gobnyan mandum, dan menghimpun mata benda dunia. Haula, mereka yang demikian sifat, apabila belajar mereka itu adalah mereka itu perampok dari Allah. Ureuëng nyan watée geujak beuet kon ka salah. Geujak beuet kon cita-cita dalam até, tapeudong balée, taseumeubeuet, tetapi buet hana beutôi, cita-cita tih hana beutôi, dan ingin menghimpunkan kekayaan keudeh ujong-ujong jih. Nyan perampok jalan Allah. Dan bergerak tiep-tiep seseorang daripada mereka itu di kampungnya ganti daripada Dajjal. Yôh gohlom trok dajeue asli, ka trok ilée dajeue gadungan. Bitakalubi alad dunya, dengan gom droe di ateueh dunia. Péng pat-pat nyang meudieng geukamoh mandum. Dan ureuëng ibi karena gobnyan ka berprofesi sebagai ulama, hana weueh. Dan mengikut hawa nafsu dan menjauhkan diri daripada takwa dan memberanikan manusia yang lain dengan sebab lihat ulama bunoe ateueh maksiat terhadap Allah. Teungku nyang gurée jih lagée nyan maksiat dan fujur bunoe, orang lain lebih berani karena ka na pedoman bak teungku. Kemudian kadang-kadang berkembang demikian ilmu kepada misalnya dan amsalnya. Misal dan amsal. Hai sidroe ureuëng nyang lagée gobnyan. Adakala ramé-ramé ureuëng nyang lagée gobnyan. Karena ka na murid bunoe. Ka na murid, teuntée ureuëng na nyang pakai kaedah, "Wa man yusyabih abah fama zalam." Orang mengikuti jejak orang tuanya itu tidak menganiaya. Hana zalim. Ha, geuikot ju. Karena gét menurut pandangan gobnyan. Dan mengambil oleh mereka itu amsal pengikut akannya ilmu pula alat dan jalan pada berbuat kejahatan dan mengikut hawa nafsu. Dan tasalsullah demikian. Itu neuju murid ke murid. Ilmu kon lé untuk peurunoe ureuëng jahé mantong, ka jeuet wasilah untuk berbuat kejahatan. Dan bermula bala seluruhnya itu kembali kepada muallim alladzi, yang dipeurunoe lé muallim akan ureuëng ulama su bunoe akan ilmu, beserta teupeue-Nya dengan fasid niatnya dan kasadnya. Nyan, meunyoe geuteupeue tapi ureuëng trok u dayah ka hana tapeuriksa niatnya. Bahkan watée geubeuet taklim muta'allim, baru geutu'oh niet. Phon trok hana tateupeue niet, hana meudaleh. Nyoe kait ilmihi, ulama nyang teupeue hana gét niet murid bunoe dan kasadnya murid dan kalonnya ulama gurée. akan le-le noe maksud daripada perkataannya dan perbuatannya, dan pada makanannya dan pakaiannya dan tempatnya. Ka geukalon lé gurée dikerjakan maksud watée meudagang kon, baik perkataan dan perbuatan, pakaian, tukang cue kueh bak kantin, lhée krek jirampoh kueh. Watée keuneuk bayeue, saboh kueh peugah. Tuléh lom. Dituléh hana bayeue. Pakaian meunan cit, bajée gob meudeh icok aju sôk. Maskan, tempat tinggal. Maka matélah ini ureuëng malém. Nyoe ureuëng malém nyang hana beutôi bak niet kon watée geujak mita iéleumé. Dan keukailah beukasan keujahatannya meuhambo dalam alam 1000 tahun misalnya, berkembang laju ata brok nyan, dan 2000, dan seterusnya, meuribée-ribée nyan ka beutôi. Nyan hana gét. Naudzubillah, geutanyoe bék óh maté tinggai beukasan iéleumé geutanyoe meuribée-ribée thon nyang mengarah kepada kejahatan. Dan alangkah bahagia bagi siman apabila maté ia nyaman, matélah serta nyaman oleh dosa-dosa nyaman. Bék na tanyoe óh maté desya mantong mengalir, gob mengalir pahala. Gob ilée amalan, geutanyoe ilée kejahatan, ilée dosa. Kemudian na hireuen daripada jahilnya ureuëng bunoe, sekira-kira berkata ia, "Innamal a'malu binniyat." Nyang ureuëng nyan pat nyang geujak pidato, geujak seumeubeuet, geutahkée, "Innamal a'malu binniyat." Niet droe geuh hana beutôi. Nyang hireuen teuh. Padahal di lôn nyang geubela droe geuh, lôn kasat deungon demikian buet gobnyan nyang dilikot, tapi geukasat keu gét. Nyan lôn kasat ilôn hambo iéleumé agama. Maka jika dituntut pakai akan iéleumé nyang lôn hambo nyan oleh dianya seseorang pada buet brok, maka maksud daripadanya seseorang, bukan daripada lôn. Nyan, ulama sôk bunoe geutuoh that bela diri. Geupeugah bak ureuëng, "Innamal a'malu binniyat." Nyang lôn watée lôn peubuet maksiat nyoe lôn kasat kepada mengembangkan ilmu agama. Ureuëng laén, terserah bak ureuëng laén lah. Meulah keudeh bak ujong. Geupakée bak paset ya. Maksud gobnyan hana meudaleh keu lôn. Di Imam Ghazali bunoe kan ka geucawiek bak Muallim watée keudeh kan. Nyang hireuen geutanyoe geupeugah lé Imam Ghazali nyang Muallim brok nyan geubela droe geuh. Geupeugah meunyoe ureuëng salah-salah ini teuh bék meudaleh keu lôn. Ni lôn gét niet, peue niet bék tuwoe bunoe. Geupeubuet maksiat, geuiradah geukasat keubaikan. "Wa ma kasadtu bihi illa ay yasta'ina bihi 'alal khairi." Dan hana lôn kasat deungon bi iéleumé keu murit-murit lôn keucuali bahwa tolong ia deungon ilmu di atas ilôn lôn peubuet na jipeubuet nyang gét-gét. Wa innama hubbur riyasah wal istitba' wa tafakhur bi uluwil ilmi bi husni yahsunu dzalika fi qalbihi. Wasyaitan biwasitati hubbir riyasah yulabbisu alaihi. Wa laita sya'ri ma jawabuhu amman wahaba saifan min qati'i tariqin wa a'adda lahu khailan wa asbaban yasta'inu biha ala maqsudihi. Wa yaqulu, "Innama aradtul badla wa sakha wa takhalluq bi akhlaqillahil jamilah, wa qasadtu bihi ay yaghzuwa bihadza saif wal faras fi sabilillah." Panyang that contoh. Alasan ureuëng muallim bunoe geupeubuet jih untuk dituntut tulông óh watée jih ka malem di ateueh keubaikan. Dan biasanya cinta riasah galak jeuet keu ulée, wal istitba' cinta beuleu ureuëng ikot, tafakhur keubanggaan deungon dasar ka manyang iéleumé, jipeujroh ia cinta nyan akan demikian dalam hatinya. Wa laita sya'ri ma jawabuhu. Nyoe bandingan ata likot bunoe. Apa jawabannya tentang seseorang yang memberikan pedang kepada perampok dan mempersiapkan bagi perampok akan kuda dan sebab-sebab yang lain yang menuntut tolong ia dengannya asbab atas maksudnya. Sidroe ureuëng geutulông peurampok, geusediakan peudeueng, guda dan makanan, minuman. Dan berkata ia, nyoe komentar, "Hanya saja ulôn kehendaki memberi sesuatu kepada orang yang lain dan pemurah dan berperangai dengan perangai Allah yang cantik-cantik." Allah kan le that peue geubi meutalakée tan kadang-kadang. Ya. Nyan ilôn, lôn bi peudeueng keu peurampok bunoe lôn tirée peurangai Allah. Dan ulôn kasat dengannya tieb-tieb bunoe peudeueng, kuda, asbab yang lain, bahwa berperang ia dengan ini pedang dan kuda pada jalan Allah. Geucok keu peurampok, tapi kasat gobnyan nak dibela agama. Nyang gohlom mupeue baru geutanyong, apa jawabannya? Maka bawaslu mempersiapkan kuda dan talo-talo, dan kekuatan bagi orang berperang itu setengah daripada seafdal-afdal jalan mendekatkan diri kepada Allah. Meunyoe tajok guda, tajok talo, tajok ubat kuat, ureuëng muprang, nyan taat nyang paleng gét. Maka jika dianya seseorang yang memberi kuda dan pedang bunoe, dipaling pemberian jih kepada koh jalan, maka dianya itu orang maksiat. Barang saban peudeueng, guda, breueh, bu, ie, barang saban, meulaén ureuëng teurimong ka meulaén balasan. Tajok keu ureuëng muprang pahala, tajok keu ureuëng meurampok maksiat. Dan sungguh ijma fuqaha ateueh bahwa sungguh demikian jok keu peurampok bunoe hareuem, beserta bahwa sungguh pemurah itu dianya pemurah yang paling cinta perangai di sisi Allah Taala. Allah galak that meunyoe geutanyoe pemurah, tapi salah jalur bunoe. Sehingga bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguh bagi Allah Taala na 300 boh akhlak. Barang siapa yang mendekatkan diri iaman kepadanya Allah dengan satu daripada 300, masuk ia akan surga. Dan bermula yang paling cintanya 300 di sisinya Allah itu pemurah. Maka demi Allah, lima harrama hadza sakha, wa lima wajaba alaihi ayanzura ila qarinatil hal min hadza zalim. Kenapa geupeuhareuem ianya Allah akan ini pemurah? Pemurah kepada perampok bunoe pakon hareuem. Dan kenapa wajib di atasnya seseorang bahwa memperhatikan kepada karinah hal daripada ini si zalim? Geutanyoe bék terlampau pemurah. Barang kata meurampok tajok aju peudeueng ngon guda. Ha, tatuho mele peudeueng dan guda. Hana takalon karinah hal jih di meurampok ataupun di muprang pada jalan Allah. Maka apabila nampak baginya seseorang yang pemurah daripada adatnya seseorang yang lain, bahwa sungguhnya orang lain itu menuntut tolong dengan senjata di atas kejahatan, maka sepatutnya bahwa berusaha ianya seseorang pada cabut senjatanya, fi ay yamuddahu bi ghairihi. Geusalop senjata. Sepatutnya bahwa berusaha ianya seseorang pada mengambil kembali senjatanya. Ka lheueh jok, geu-eu karinah hal adat jih dipakai untuk kejahatan. Cok pulang. La fi ay yamuddahu bi ghairihi. Tidak pada bahwa dipeupanyang senjata nyan dengan lainnya. Nyoe geucontohkan pada senjata zahir, peudeueng bunoe ka geujok. Geusalop senjatanya, salop geucok pulang. Bék na lé bak jaroe jih. Bék digunakan pada nyang kon kebaikan. Kejahatan nyan meunyoe bak peudeueng, cok pulang. Wal ilmu silahun yuqatalu bihi syaitan wa a'daullah. Dan bermula ilmu nyang masalah pokok bunoe kon ureuëng peubuet jeuhet. Ilmu senjata cit diperangi dengannya akan syaitan dan musuh Allah. Padahal Sungguh menolong ia, orang yang belajar bunoe dengan ilmu jih akan musuh Allah Ta'ala. Dan dianya musuh yang ditulung dengan ilmu jih adalah keinginan. Maka seseorang yang senantiasa memilih dunia di atas agamanya dan bagi hawa nafsunya di atas akhiratnya, dan dianya orang itu lemah daripadanya karena sedikit kelebihannya, maka bagaimana boleh memberi nikmat kepadanya dengan nok ilmu yang kemungkinan ia dengannya ilmu daripada sampai kepada keinginannya. Ilmu digunakan untuk membantu musuh Allah, yaitu hawa nafsu. Sidroe-droe ureuëng nyang sabe-sabe geuutamakan dunia ateueh agama, dia hana penting masalah agama. Agama nyan masalah pribadi. Ya, karena ureuëng marit lagée nyan kan, agama masalah pribadi, yang penting dunia untuk kemaslahatan masyarakat. Dan meunan cit ureuëng nyang senantiasa geupiléh hawa nafsu, geutinggai akhirat. Padahai gobnyan leumoh daripada akhirat, kon ureuëng hebat that, karena niet kelebihan. Maka meunyoe ureuëng nyang lagée nyan keuadaan, bagaimana boleh memberi nok ilmu yang kemungkinan dengan ilmu nyan gobnyan sampai kepada keinginan? Hanjeuet tapeubuet ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan, nyang geuutamakan dunia dengan agama. Trok laju lagée ngon gobnyan. Bahkan senantiasalah ulama salaf, ulama nyang gét, para sahabat jameun, semoga Allah memberi mereka itu akan kasih sayang, mengoreksi oleh mereka itu keadaan orang yang ulée ili ia kepada mereka itu. Ureuëng jak beuet tu, nyan hana geubiarkan, geupeubuet laju, geutes, geuseleksi, geupeuriksa peue tujuan jak beuet nyan. Maka jikalau melihat oleh mereka itu ulama salaf daripadanya man akan taksir pada satu buet sunat daripada le-le sunat, mengingkar oleh mereka itu akannya. Buet sunat mantong, kon buet peureulée hana ipeubuet. Buet sunat mantong nyang ka geuprotes. Maka mungkin lagée nyan keuadaan di dayah, kon hanya peureulée mantong nyang taatô, sunat pih taatô, puasa sunat, seumayang sunat, zikir-zikir. Dan meninggalkan oleh mereka itu ulama akan ikramnya murid bunoe, hana geupeumulia lé murid nyang beu-o seumayang sunat. Nyan tingkat sunat, ka dum nan. Dan apabila melihat oleh mereka itu ulama salaf daripadanya murid man yataraddadu bunoe, PP rupanya, kon mondok. Jameun hana hék geuseumeubeuet, hana geupeugah bilék. Jak-jak woe ureuëng droe. Papa na. Fujur nyang ka tingkat watée nyan, buet-buet yang mengarah kepada dosa dan menghalalkan yang haram, nyang ka geupeuék gah ilom. Meunyoe bunoe geuprotes, hana geupeumulia. Nyoe kon hajaruhu, han geutem marit. Wa nafauhu, geulet daripada majelis mereka itu, han geubi ék beuet. Wa taraku, dan meninggalkan oleh mereka itu ulama salaf akan meututoenya murid. Leubeh-leubeh lom daripada peurunoenya. Meugeumeututoe han, bék lé jeuet ék peuet. Karena teupeue mereka itu ulama salaf, dengan bahwa sungguh sidroe-droe ureuëng nyang jijak meurunoe saboh masalah, padahai hana di beramal dengannya masalah, até keujadian lagée laén ipeubuet kon lagée na iéleumé jih. Dan dilampaui masalah kepada lainnya masalah, di meuamai lagée laén. Masalah ka lheueh beuet ka itu'oh huköm. Óh watée keujadian diamai lagée la, falaisa yatlubu illa alata syarri. Maka tidak menuntut ianya murid yang lagée nyan peurangui kecuali alat untuk berbuat kejahatan. Dan sungguh berlindung seluruh ulama salaf dengan Allah daripada al-fajir, al-alim bis-sunnah. Ureuëng pasék tapi mengerti hadis. Ureuëng pasék tapi malém. Padahal tidak pernah berlindung mereka itu salaf daripada al-fajir al-jahil. Ureuëng pasék tapi jahé, nyan hana parah. Nyang parah that ureuëng pasék tapi maté. Ulama jameun paleng ya geuh keu fajir alim. Hana that ya geuh keupada fajir nyang jahil. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.